So pagaritan amin tanong sa panarima na ini panapaus sa bagi ipupinapaus kagiyamanan niyan na bidasiran sa panarima pagabanan kagiyamanan na bidasiran sa panarima. Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alaihi natawakkal amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagariami, mga riyami gibman so ibabagay tano wa oras gitano kapamagusya o sabad ko mga bandingan o agama tano o agama Islam. Idemani kapagimbay tamirkano sa kipag-share niyo si sagyang kaya mga video tano kauba kalo-kalo na paletano gimakambagi ubalas apun si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mataga didi na ayan ni ang bagantano sa mapuntok ausen nagyang kay akap keeden o gikapakambidi-bida sa ilayan ang taunong kapanarima o di na mga istihadat si kuyamanan yan na siyasa, politika agusi ko akidah kung mga furo o di na mga sapak nagusi kuyamanan yan na fiqh o di na mga kukuman. Si tano dun pakapasuda agyang kaya bendingan tano si ko katir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pianutul muslim agusi si ko sahih yan pianutul inasai si ko sunan yan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan amyamang niya ko si ko Allah sa telo natirima yan suduon nadanian tarima aswisaw tigyan na sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bisana piyamang niya kan si ko Allah dinian ka antiura sa giyang kaya pagtawakan sang gulalan si kuyamanan yan na karagan akapagintaw udi na yamanan yan na taon na udi na dekada apagper na fa'ataniha na terima wallahu subhanahu wa ta'ala wasa'altuhu alla yuhlika ummati bil gharaq nagupiyamag niya kan si ko Allah adinian ka antiura sa giyang kaya ummatakan ang gulalan saban yang sirang pagleda na terima wallahu subhanahu wa ta'ala wa sa'altu rabbi alla yaj'ala ba'sahum bainahum fama na'aniha wa fi riwayatin nasa'i wa sa'altu rabbi alla yalbisana syi'a fama na'aniha piyamang niyakan atigo nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iku Allah adim adin sagyang kaya mga ummatakan sugi ikatitidewa udi na di maadin si sagyang kaya ummatakan so kadakal ang mga grupo di kira misali kumbung suyamanan niya na kadakal a grupo antaw nung kagi ikapakambidi-bidi sa panarima si kung mga aymanan yan na mga sapak o di na di ikapakambidi-bidi sa aymanan yan na pamikiran o di na di ikapakambidi-bidi sa mga istihad pamanaaniha na datarima wallahu subhanahu wa ta'ala ginan ibitun mga ulama sa khitabul qadari ay manan yan napiyakito kawan tanu kadnan tanu rabbul alamin ko kaya pakangulalan yan ko nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kayamanan yan nakapkadin usimukat dinarigi katitidawa mga umat nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam so kapkadin wayamanan yan na bida-bida mga grupo di na madakala grupo suriga pakambida-bida sa mga istihad uni na pamikiran na keedindin si sagyang kay umat unabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu sabab ipun kadin si kuyamanan yan na mga sahaba na taman si ko mga tabi'in mga tabi'in na adin na yamanan yan na may adin amiyakan bidi-bidi sila noon sa ilayan si kuyamanan yan na mga sapak si iku akida nagusi kuyamanan yan na fiqh nagusi kuyamanan yan na siyasa ang taon ng kakapolitika guni na so gika politika si sagyang kayamanan yan na ingat tinu na isa-isa so grupo kayamanan yan na mga kakatanwa mga ulama uwi na miya kadakal sa basayman to guni na so ngaran kayamanan yan na mga tawagi mamayandigan si ko agama tanu agama Islam na isa-isa uwi na si sagyang kayama sa tanu na miya kadakal so grupo ira guni na so mga pagaritan mga tablig na yakatawi tanu kiran na may isa-isa so kayamanan yan na ulwaniran way na si sagyang kaya masatano nasaktan lebiro na matao. Si Eko Orian, ikapat gatos agunumpulo agusya oragun.
isagyang kaya ahijri na miyakam bida sa ukit so madhabul asyaira wal maturidiyah ang so madhabul salafiyah wal hanabilah si ko sabagi ko mga furo si ko akidah pedun so kapten tuwa uli na diikap manai si ko mangaran nagu mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala au bedisiran na palasiran din maapad si ko firqa ahlu sunna wal jamaa nagwayan tapiran na isa-isa agyuto so kasutya si ko Allah subhanahu wa ta'ala nataman din na miyatayutunin si sagyang kaya masatano mga luksami mga pagaryami inukatawan tanu aso Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu apad ko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tantu udi na titwa mailot suka pagunutin niya si ko mga sugu anong nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam titunin na kebayaan su nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wait na sa ikoryan unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na daniya nabayaw na liman yan si kuyamanan na Abu Bakar radhiyallahu an nagudan niya na yamanan yan nabayaw na liman yan si kumasa Umar radhiyallahu an wait na si kumasa Umar Amirul Mu'minin na may sabab ko kaya pamakan nagawin na Sa'ad bin Ubadah sa sulangatig na miyawa nasid niya manan niya na mipitapatay sa ingad asyam inukatawan tanu asu Talha agus Az-Zubair na minipentagiran so amanan niya na Ali radhiyallahu an agus mga sundur wiran niya tayrun so amanan niya na Talha nasi ko kaya patay niyan na kena ubay amanan niya na bumiyada kagiyaman Nabi Tayrun Sulaiman na Talha radhiyallahu an na kena ubamiya da sukiya tiru anu Rasul sallallahu alaihi wasallam padeskan yan si kuyamanan yan na mga tao si iko surga sekanian agus Az-Zubair agus Ali radhiyallahu an na mga sahaba siran ada siran permamatay na pitiru din o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga tao siran si iko surga kagiyaman yan na miya kapentag su Talha agus Sulaiman na Ali radhiyallahu an na miya Tayrun Sulaiman na Talha na kena ubah miya penas iko Quran so kaya tiru nu wallah amiya suat siran si iko wallah na miya suat kiran membus wallahu subhanahu wa ta'ala sudi kapakam bida-bida saya manan yan na sabut udina panarima si iko mga sapak nasu Ibn Abbas agus Anas bin Malik na ilay ni rano nasu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mele niyan sukad na niyan waid nasu Aisha radhiyallahu anha ada rudu pa unabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasu kini sampay ron udina kini isirun Masruq kapag si ko mga tabi'in na pitiro yan nasa din sa tao panutulan niyan raka miyele unabitan wa Muhammad udina miyele Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukad na niyan na sabnar amyamukag atigo Aisha radhiyallahu anha mga sahaba riyautiran su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam way na bidi-bidi so sabutiran na panarima iran si kwayamanan niyan na inwayamanan niyan na miyele unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukad na niyan so wayamanan na kapkenuga umiyamatay si ko mga tao sa dunia na so Umar radhiyallahu anhu na ya kaya sabutan niya kuya mana kaya tiru Rasul sallallahu alaihi wasallam ko kinimbitira niya rin na kaya tiru yan ko kapu niya kuya mana gazwat Badr aman niya na siya gano'n niya so mga matay 24 apad ko mga ulan o mga Quraysh na kaya sabutan Umar radhiyallahu an na inimbitira yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga lawasiran na da mga niya wanyan mana mga tao matay si kuya mana mapadal mga kuburiran way na seko kini sampai niyang ku Aisyah radhiyallahu anha na tiya na gafrallahu abi Abdurrahman fa innahu wahil rila anu wallah su abi Abdurrahman kamat ana amanan yan na salaka wa kaya sabutan yan nun salaka wa amanan na kaya sabutan yan ku pitiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab kaya katiru Allah subhanahu wa ta'ala abiti aw Aisyah radhiyallahu anha na innaka la tusmi'ul mauta ay amanan yan na mataanas kaya Muhammad dari kakenig umimatay. Wa ma anta bimusma'in man fil qubur dar kaya Muhammad ubakap kenig mga tao sa iko kubur. So Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an agus Jabir bin Abdullah
Na aya panarima iran na su Ibn Sayyid na skanian su Dajjal. Na masusupakiran su kada kalan si ko mga sahaba. So Muhammad apan si ko mga tabi'in at tigin. Amiyan nagakan udina miliakan so Jabir bin Abdullah di isa sapa. Kaso Ibn Sayyid nas kaniyan su Dajjal. Na sabab agin niyan kasi sapa. Na sabab kumili niyan udina miyan nagyan su Umar radiyallahu an. Adi isa sapa. Sa su Ibn Sayyid nas kaniyan su Dajjal. Agin ko tuwagi ikatiru Umar radiyallahu an. Na maridama iyan su Nabi Tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na upama kuribat. Agin ko tuwa panarima Umar radiyallahu an. Na isagda udi na pakakurikan, udi na pakauntulan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bayang-bayan na nanan, agyong kutwa kapkaedin, waya manan na di ka pakambidi-bida sa panarima sa iko mga furo. Ugay na aya pakaisa, na anto na unun ipanggulaw laan tano, ko kababaluy tano ama paparatiya sa iko Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na unun ipanggulaw laan tano, so Allah subhanahu wa ta'ala na ayakatiru yan na innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum. Sumya maratiya nasiran imagaryari. Ay magaryari na sumya maratiya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Fa aslihu bayna akhawaykum na umpya inyo sundulun-dulunan o mga pagarin nyo. Andirin ni kaden o simukat o di na fitna si kundulunan o pagarin ka Muslim. Aya suguan ka wallah. Ginan itigu mga ulama khitabu syar'i. Aya manan yan na duwan wagamatan wagama Islam. Ang makapapadalaman sa mga suguan na mga isasapar. Na aya suguan wallah si sagiyan kan na aya. O kadin. Waya manan yan na di ka pakapsina buta dua apagarin ka Muslim. Nagyong kutuwa kapag masadang ka sa ikiran adua. Kenapa ka pemuyag si apoy? Kenapa bayamanan yan? Nabangang biyag yung kutuwa apoy yang mapapadalam kundulunan niran, ina paglitan niran. Apalas yan na manan yan na maparataya si Allah subhanahu wa ta'ala. Yuti sabab asisagiyang kaya masatano. Nagimatiro sabagi at mada sulimu wallah. Na aya sabab aka ada yan. Na sabab ko titaroon tano. Aka kadagin tano suwayamanan yan. Nasuguan wallahu subhanahu wa ta'ala. So kitab wallah. Aku susunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugay, naigirabu ayamanan yan. Na may adin sudi kapag sinabuta o mga pagaritan o mga maratiya. Nak na ubatan o pagduga. So suguan wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya suguan yan nagtano. Napagimasa din tano. Sundulun-dulunan o di na paglitan o mga pagaritan o mga maratiya si ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamanan yan na sindi din o kapagawata tano o di na kaya tipu tano si sagyan kaya mayan na miyad na fit na kung dulun-dulun o mga pagaritan ng mga Muslim narumiyampay so sabagi sa ayabu akap kano yan si kuya maran yan na suranga yan sa grupo o di na suranga yan sa tindig na paledin ka pamaganta na paledin ka pupakaito rumiyampay so yamanan yan na fato sabagi sa suemanan yan na pagarin ka na itulak ka, kagiyamanan yan ng bidakano sa panarima. So lokas na itulak yan suwatayan upama kumakang bidesiran sa panarima. Sundarudu pa, sutiwalaya, na sumama na telak na yan suemanan yan na darudu pa yan sabab kung bidesiran sa panarima. Suemanan na tunga na yan, na itulak yan sutungan na yan, kagiyamanan yan ng bidesiran sa panarima. Anda tanu si iku katir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Anda tanu si iku amana mga dawan unabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adi ka pa kay si iku Muslim uban yan tulakan su pagarin yan. Di pakasul sa surga su tao at tanulak sa amanan yan na tunganan yan. Urian yan na ayay penubu ayay pengendo sabagi. Na su amanan yan na mulay ka udi nang ginawa na disiram kumus kagi amanan yan na bidesiran sa panarima. Anda tanu kududubiatan umanga sahabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asu Ali radhiyallahu anhu na minipentag yan so Talha. Agus mga pad ko mga sahaba. Na ini si unu anta unu ni minipentag yan. Aya Peter o Ali radhiyallahu an. Kung kaya panutulo ni ibayha kasi kusunan yan. Na hum ikhwana bagaw alayna. Siran na mga pagritan o siran. Ada siyan raktano pangunota.
si sagyong kaya masana isir ka 1 taon nun. Ang taon lagi yung kuta mga tawa so pakakasatindig. Na ipsimbag usabagi. Naginan na mga tawanan ay agulubukiran na mga bida. Mga tawanan ay pinuluniran na kadidigan si kuya manan na madaklataw. Nasa katanon ay pagudutan tanon na so kitabuwala agul sunna wa nabi tanon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siram bui pagunut, kapipikirano na siram bui pagunut si kuya manan niya na kitabuwala na agul sunna wa nabi tanon Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ginan ipaganay panggula-ulaan tanuwa, umpi ang tanong dulunan ng mga pagaritan ng mga Muslim. Ikadua na maadun suya manan niya nag-iikap pamagadata. Makala sudi kasislai. So Aisha radhiyallahu anha na sukili sampay ron ututul. Sagyong kutwa manan na kaya sabutaw Umar radhiyallahu an. Sagyong kutu. Kiyatir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nayapitir o Aisha radhiyallahu anha. Na inipamanin niyan sarila sa Umar radhiyallahu anhu. Ubugyan na niya maanan yan na mapsipat o kadaklan ang mga umat o nabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kaya masatano. Way na si sa giyang kaya masatano na managtano so pagaritano ang binatano sa panarima na inipanapaos o sabagi ipipinapaos kagiyamanan yan na bidasiran sa panarima. Pagabanan ng kagiyamanan ang bidasiran sa panarima na ubay pumangani sarila datano kadaga so yung napaparangay ng mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tanong tiroon, ay manan yan, ay pagkadugid tanong na sa mga salafos salih. Ay pagudutan tanong na so yung napasi o mga salafos salih. Ugaid, nasi ikwaya maanan na kipkita di iyan, na mawatan ng kwalad, iba niya nung kailid, iba makakadag o sabagi, so yung maanan yan. Napaparangay o di na didabiitan, o mga salafos salih, ginan sa mga sahaba Rasulullah, nagsuyamaan yan na mga tabi'in, nagsu mga tabi-tabi'in. Ikatalo, na so si tanong pa ka pinumpa nga, si ko mga tawaad na mga gasiyan na gusto ko mga dato. Ubas siran kuwa sa manukiran si sagyong kaya makapapantag. Sabab kupun sirang kuwa, saya manan yan na manukiran si sagyong kaya makapapantag. Na badin na papakal agyong kutwa fitna maadin si ikon dulun-dulunan. Umemerataya si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Badin na papakal agyong kuto at tiuba apkaedin. Udi na eksamin apkaedin si ikon dulun-dulunan. Umemerataya si ikwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si kumya nga una masa na nasibo ko mga masala fiqh. Na miad suya maanan yan nag-iikat tidawa. Buwa pantag nagyong kuto. Akapagkatanuwa si ko bismillah. Aguswaya maanan yan nakapkunot si ko salatul fajr. Aya sabab na kagiya suya maanan yan ad na mga gasyan si sagyong kuto amasa. Na pimanukiran so sabala na sabab kuya maanan yan ad na matatagukiran ang mga maanan na mga sandita. Na kiyasa kita na tanto suya maanan yan na mipapantagiran o di na mimbabalairan. Tiyugaan na rugo sabab si sagyong kuto akyap manok kaya maanan yan na sabagi si kaya maanan yan na isa ay maanan yan na grupo. So isa nan apo nang gila ang tano si sagyong kay amasa tano akaan kaya maanan yan na madakal a grupo. Pamanin tano si ko Allah apo ako tano si sandauan pakadud na ranobu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.